Үтүө үүммүт бээтиниссэ киэһэннэн күндү күөх экранынан көрөөччүлэр, эһигини төһө да бу соторутааҕы үлэтин саҕалаабытын иһин дьон биһирэбилин, көрөөччү биһирэбилин ылбыт уонна диэн биэрии. Бу көретигэр өссө төгүл үтүө киэһэнэн буолуохтун, Сахабыт сирин олохтоохторо. Эһигини кытта ыытааччылар Николай Васильев Айтамыл. Уонна Зоя Сылгытова. Дьэрэ, Бука барытын көрөөччүлэрбитин бу кэлэн иһэр саргылаах, саҥа сылынан итиитик истинник эҕэрдэлээтэхпит буолуохтун. Дьэ уоннаран Хаҥа дьыл буолан бу блестящий кеттим Асмы Тематыгар чугаһаттыбыт диэххэ наада. Асмы коловачыгас энети бүгүн мин. Асмы биригэ дьэ. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэрбит, оттон буоларын курдук бу уонна биэриибитигэр аан маҥнайгынан биһиги дьэ бу күндү ытык-мааны көрөөччүлэрбитигэр анаан оонньуу оонньотобут, ол эбэтэр ыйытык. Дьэ, Ол иннигин ыйытабын да бэйэҕиттэн. Бу билигин Катарга спорт, футбол бырааһынньыга буола турар. Аллах. Онно көрөҕүн, билэҕин? Аннырык. Аха. Аха, футбол төһө көрөҕүн? Баны фанат, болельщик кыныгын. Отон футболлурбун мин үрдээн диэн сөбүлүүбүн бэйэм. Ол эрэн буолларын олох бириэмэ көрөр көрөргө олох бириэмэ суох. Көрбөх хаһдьаан. Олох көрбөппүт. Да Катарга буола турар дии, ипити буола. Абытуу. Абытуу, төрдөн градус дииллэр дии. Улахан баа болостун сүүрдүһүүр. Батта иби футболлааты утары дии. Да, онтон биһиэхэ банна төптөр үтүн төрдөн градус тымныы. Ото төрдөнө диэн ол причем өссө бэйэҥҥэ алтоҥҥа тиийэ тымныйан Аа, си тымныы дииллэр дии. Да, ол да диэбэккэ, тымныы диэбэккэ, бу тыйыс тымныыга, Саха сирин тымныытыгар дьон өрөсө спордунан дьарыктаналлар эбит. Эттэ, таһырдьа тахса. Орох киһи батарыай аттыгар тоҥо-тоҥо сытар диэбит курдук. Квартира иһигэр диэ. Квартира иһигэр үстээх чай чайбытын оргуйа-оргуйа. Аха, оргута-оргута. Ону бүгүн ол туһунан кэпсэтиэхпит. Ол тула. Сүрдээх интэриэһинэй үчүгэй кэпсэтии күүтүллэр. Олус үчүгэй ыалдьыттардаахпыт, биһигини кытта бииргэ буоллун. Дьэ, ыйытыкка киириэххэйин. Аты темабытын этиэххэ. Аха, дьэ бу тыйыс тымныыга экстремальнай усулуобуйаҕа спордунан дьарыктаныы аха, туһунан кэпсэтиэхпит бүгүн. Дьэ, ыйытыкпыт маннык болҕойон истин күндү көрөөччүлэрбит. Аан бастаан Саха сиригэр экстремальнай марафон хаһан Уонна ханна ыытыллыбытай? Болҕойун истин хаһан, ол эбэтэр эһиги күнүн, сылын этиэххитин наада. Дьэ манна уонна бассаап нүөмэрбитигэр итиннэ эһиэхэ ыйыллан турар, ол эбэтэр 8 94 279 22 62 нүөмэргэ дьэ аан бастакынан эппиэтин ыыппыт көрөөччүбүт, көрөөччүбүтүгэр Биһи бириистэрдээхпит. Ол курдук өссө икки бириистэхпит. 100 подарков диэнтэн наһаа Аха, подарочный сертификат тутар кыайыылаахпыт уонна бары сөбүлээн сылдьар киинэ театрыгар Лена кинотеатрга билет. Бу тоҕо икки бириис эбит тиир буоллаххытына манна аан бастакынан эппиэтин ыыппыт көрөөччүбүтүгэр ону тэҥэ уонна иккиһинэн ыыппыт көрөөччүбүтүгэр хайыахпыт. Бу бириистэрбитин дьэ туттарыахпыт. Дьэ оттон билигин кылгас сюжеты көрөн аһарыаххай. Бу Учу. Наһаа үчүгэй сюжет көрдүбүт. Аха, ити Надежда Бут буолар кини сыыспат буоллахпына норуоттар ыккардаларынааҕы спорт маастара. Сүүрүүгэ. Эмиэ ынырык дьикти дии. Тыбыс тымныыга. Наһаа дьикти. Олус. Тыбыс тымныыга кырыара-кырыара хүүрэрэбит дьарыктанар. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин биһиэхэ маҥнайгы ыалдьыппыт буолар. Ольга Семенова, сноубордист буолар кини. Ону таһынан Оля врач, спортивный врач, травматолог, ортопед. Оля үтүө киэһэннэн. Үтүө киэһэннэн. Сноубордка өссө тренер, тренергин, Инструктор. Инструктор. Оҕолору онно улахан дьоннору үөрэтэбин. Аха. Оля, онтон бу бэйэҥ идэҕинэн быраас эбиккин дии. Уонна сэбиитин травматолог, спортивный травматолог. Онно элбэх эчэйиини, холобур, травмаламмыт дьону спортсменнары көрөҕүн бу. Уонна хайдах дьэ бу травмоопасный хаамы кытталлар экстремальный спорт көрүҥүн булан талан ыллыҥ? Адреналин ылаары көрөргө уонна интэриэһинэй баҕайы элбэх баай бииртээх сноуборд просатаах үөһэттэн түһүөрэ буотах слалом диэн түһүүлээх бар фрирайд диэн ылаада тоҥуу хаарынан түһүөххэ сөп ол таһынан былаана туох бордер кросс диэн бар big air диэн то ол араастар бааллар олимпийский видтар но биһиэхэ конечно оччо вид суох В основном слаломҥа күрэхтэһии ыытааччылар. А, ити көрөөччүлэр бүтэр уонна бэйэбитигэр даҕаны быһааран биэриэххэ бата бии отой сноубордтан иин ыраах дьоммут. Кыдьык манна хаха хэригэр дьарыктанар дьон баар эбитти. Слалом диэн холуур хайдах түһүүнүй бу быһааран биэриэххэ. Төһөнөн түргэнник түһэргиттэн диэн. Маннык палочкалар бааллар. Ону баланыс уҥа-хаҥас халайаҥҥын. Ол эти палочканы таарыйбатах эрэ киһи диэн де. Эрийэ-буруйа тутар. Бириэмэҕэ түргэнник түһэ сатыыбын. Олимпийский вид дии? Өссө барбыт да? Сноуборд. Биһиэхэ эмиэ зимний спартакиада диэн бар, манна Саха сиригэр. Күннэ күрэхтэһии ыыталлар. Саас аайы. В основном саас ыыталлар. Күһүн сезон саҕаланар, но минус отуттан, конечно, аллара температура сноуборд хатаан барбат. Онно горный лыжанан түһүөххэ сөп эмиэ. Ханьыһар курдук эбит. Батта ханьыһар эмиэ бар боппула утумныйга. Бу сноуборд уопсайынан ити ханьыһарга турарга, хаҥкыга турарга лоту уратылааҕый. Ол сноубордка туох нааданый уопсайынан? Сноубордка еще равновесие надо. Бэйэн тело в пространстве научилаттахына. Ити этэргэ дылы икки атаххынан прямойдук турбаккын буллаҕа дии, ойоҕостуу тураҕын дии. Атаҕын туохха сыста сылдьар, хамсаабат гына, но под определенным углом. Ымсыра хаалбыттарга хаанда сноубордка турбатахтар. Онтон бастакы холобур үөрэниэн баҕарар киһи туохтан аҕалыахтааҕый уонна холобур эн хайдах кэлбиккиний ити спорт көрүҥэр? Спорт көрүҥэр мин аҕам хайаабыта боробалыахха диэн оскуола аһартахпына. Боробалаан көрбүтүм, астыммытым аҕай, но экипировкалар снаряжение ыарахан баайы быһыналаах. Начиная с одежды, таҥаһын непромокаемый буолуохтаах, үтүлүгүн эмиэ ынчайыахтаах. Специально. Ага. Бэргэһэн, маскан, эмиэ защита, шлем иҥдиэбит. Эти секрет буотах буоллаҕына, кистэлэҥ буотах буолла сноуборд ортотунан төһө сыаналааҕый? Средний цена где-то, наверное, 20 тысяч долларов. Таһин орто хамнастаах мунньан ылы А так үөһэ бардаххына олох сүүһүнэн тыһыынча буолан сөп. Онно ти күрэх тэһи хаһан болар дети хаас болар дөксү. Саас болар аха. Саас айы ыыталлар. Инен дьарыктанан баҕалаах дьоннор элбэхтэр. Элбэхтэр аха. Эн дьарыктаны ханмаатын? Ата хандер ахана киирдэ. Отон сүрдээх травмоопасная эчийитэ элбэх. Эчийин элбэх көрбүт болом ол иһин сүрдээх эрэн сырахтаахтык. Хаҥкыга даҕаны нэһиилэ турабын. Ой, наһаа үчүгэй карточкалары көрөлөр көрөөччүлэрбит. Ой, ханьар ите хатыгыны колен. Отон оскуола дьон үөрэнэ дьыбытым эрээрэтин аа эмиэ оннук үлүһүйэн тураммын дьарыктаммаппын. Онтон ханьар курдук холур били биһээччилэр дии алнытын. Парафиннан биһэллэр. Эми биһэҕит. Эми под определенную температуру эми араас болар. При минус 5, при 0, при минус 10 барыта араас болар. Вот. Бу кырдьыктааҕыны дьэ оҕону уопсайынан хас сааһыттан бу сноубордка дьарыктыаххын сөбүй? Олох күпкүрэ хаатын тураллар, ото ол хоҕуру буоллаҕа дии. Манна оттон биэс сааһыттан иин үөрэтэргэ үчүгэй дии саныыбын. Онон куттала иҥин суох. Оҕолор түргэнник үөрэнэллэр. Улахан киһинээҕэр улахан түргэнник ылыналлар дьэ. Уол оҕолор түргэнник ылыналлар. Ата кыыс оҕолор. Кыыс оҕолор. Кыыс оҕо да буолуон сөп. Ким хайдах баҕалааҕыттан ба. Кини баҕаттан Оля травматолог быраскын. Эссе спортивный. Спортивный врач. Тэ холобур бу сноубордистар төһө травмаланан кэлэллэр эйиэхэ? О, элбэх. Элбэх да? Үксүт билэр дьонуҥ боло. Аҕыйах киһи дьарыктанар боло диэн бис. Отон хо билин олох элбээбиттэр аҕай. Билин сылтан сыл элбээн элбээн дьүгэлэрим. элбээн иһэллэр диэбит курдук. Вот, это чиһи бөҕөтө буолар, тосту иһин бир буолар, ушиб буолар. Сайдан иһэр эбит сноуборд көрүҥ Саха сиригэр. Аха. Ото ханьыһаржыттар холобур Алдаҥҥа сборданаллар игинди. Алдаҥҥа эмиэ бара сылдьааччыбыт компаниянан дьөгөлөрбүтүн кытта бииргэ хомунан бу хаҥа дьыллаах каникулга эмиэ бараары сылдьабыт. Дьокуускайга мана чугастыы сноубордунан түһэр сир ханан баарый? Ханна дьарыктаныах Чугастыы буланы вираж диэн бар. Олох чугас Вилюйская тракка бар. Онтон Төхтүр диэн деревняҕа Төхтүр диэн спорткомплекс так и называется. Онтон холобур Оля бэйэн көрөрдөхкиттэн холобур спортка сыһыаннаах киһи буоллаан дии. Аха. Сүүрэрэтин, ыстанаратин. Аха, эссе манна эмиэ биир кистэлэҥ этиэххэ хата кистэлэҥ буотаа буолуо. Оля да көрөн билэбин, Оля День открытия буоллар. Мисс Мисс Якутия кыттыбыта, эссе миэстэлэспитэ. Вторая вице-мисс буолбутум. Вторая вице-мисс. Наһаа үчүгэй Би хойутаан эҕэрдэлиэххэ дии. Лучше поздно, чем никогда. Араас-араас идэди красавица даҕаны сноуборд, сноубордтуур, быраас. Аха. Экстремальный спорт көрүҥүнэн дьарыктанан. Сөп. Хайа сноуборд атылаһыкка бардым бу. Хайдах буолар диэн да. Чэпчээбитэ хүрбэтигинчэ буолар буллаҕа дьэ. Атын бастаан тугу ылар хөп эбэһээт хабысаҥаны ылар диэн боробалаан көрөргө баҕар баҕар хочо хөбүлүөххэ сөп диэн. Прокат прокат ылыахха сөп. Аха гарнилашын вообще прокаттар бааллар. Мин тугу ыйытаргыммытым дите. Холобур дьарыктаах киһиэхэ чэпчэки бо. Онтон ботай хаһан да спордунан дьарыктаппатах киһи, дьарыктамматах киһи төһө ырырҕатарый маннык туру? Аа, нырык ырахатар была дии. Эбэһээт хотя бы там кыратык физкультура, приседание, пресс, атаҕын сиһин күстээх. Физически бэлэм буолуохха наада дии. Аха, арыча бэлэм буолара быдан түргэнэ көрүнэр. Бас бас бастаан бэлэмнэнэн баран кэлиэххэ наада. Дии холобур дьарыктаныаххын баар. Бэйэн травмалана гинен жутун да. Сноубордка да? Сноубордка элбэхтэ травмаламмытым. Аха. Оля улахан махтал бастакыннан биһиэхэ кэлэн ылдьыттаабыккар. Биһиэхэ махтал. Үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Сноубордка уоннаттан идэҕэр. Чара билин күндү көрөөччүлэрбит кылгас тохтобулга барабыт ол кэнниттэн өссө интэриэһинэй кэпсэли буолуохтара. Ононтон биһигини кытта бииргэ буоллун. Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан, уонна Чара өссө төгүл үтүө кэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит. Дьэ бу кылгас тохтобул кэнниттэн эһиги быһа биэриини уонна биэриини көрө олороҕут. Ханатан этэбит, күндү көрөөччүлэрбит бу экраҥҥа эһиэхэ телеграм-канал QR-кода көстөр. Дьэти QR-кодунан эһиги телефоҥҥут камератын тутаҥҥыт быһа кэпсэтиигэ, ыйытыктарга хоруйдуоххытын быһа эфиргэ. Уонна бэйэҕит вопрос бэйэҕит вопростаргытын биэриэххитин сөп. Дьара билигин биэрибитин салгыыбыт. Билигин биһиэхэ студиябытыгар ылдьытта кэлэн олороллор. Олус интэриэһинэй ыалдьытта. Полина Слободчикова, ону тэҥэ Александр Маеда. Дьэ бу кинилэр үтүө экстремал сүүрүктэр. Ага. Он Александр Маеда 100 километрга бу отой научил эттэххэ новоиспеченный батта соторутааҕыта Россия спордун маастарын норматын толорбуккут те. Эҕэрдэлиэххэ, Маннык ыйытыкка киириэххэйин. Хайдах уонна хаһан дьэ бу бу сүүрүүнэн дьарыктанан саҕалаабыккытый? Экстремальный. Экстремальный. Чуола. Онтон мин 2016 сыллаахтан аҕалаабытым хүүрэрбин. Ото оскуола аһыртахпына хүүрэр этим. Ол кэнниттэн кэргэн тахсаан оҕолонон иһин хүүрбэккэ аһырыппытым. Онно 2016 сыллаахтан аҕалаабытым. Атаак ааммыстакы таһырдьа хүүрбэт этим. Били манежка киирэригин Онно бу 2019 сыллаахтан иин хаҕалаабытым. таһыдьа уже хүүрэн ону күһүҥҥүттэн хаҕылыахха наада билин наһаа тымныы эликтэн эмискэччи тахсыбат курдук кыракыйдык Ыалдьыбат гына диэн. организмы үөрэтэ таарыйа Хоторутааҕа хаҕалаабыт эбиккитти холобур отой уруккаттан буота. Оннук Ол холобур биһи даҕаны билигин таһдьа такыахпытын хөп диэбит курдук. Биһи билигин татахастахпытына пока итинэ температура 50-40 диэбиккэ дылы. Ото бэлэмнэнэн эһиил хаҕалыы упа күһүнтэ. Холобур кими көрөн дуу, ким эһиэхэ манна көбөлөөбүтэ бэйэҥ баҕарбытын дуу, таһдьа хүрэргэ. Отон көрө-көрө таһа дьоннору хүүрэллэрин, бэйэбит даҕаны бу пять верст диэн суббота аайы хүүрүү буолар паркаҕа. Онно тоҕус чааска суббота кэлэн ким баҕара хүүрүү оонньор, ол күрэхтэһии буолбат. Просто ким баҕарар кэлэр, хүүрэр. Баҕалаах дьон кэлэр. Наһаа үчүгэй дии. Единомышленники курдук паркаҕа субботаҕа. Баҕалаах дьоннор баар буолла кэтэбитин хаһан диэтибитий? Субботаҕа тоҕус чааска пять верст диэн. Ити ыҥырыы курдук дьэ олох хайаатар даҕаны кэлэн иннэ кыттыһаарын тэҥҥэ хүүрээрин дьэ Александр онтон эһиги Мин буолан бэйэм ата сүүрүнэн иккитин чоҥ хаалаабытым. Онтон буолан бу именно экстремальный буоллаҕынан үчүгэйдик былырыын дьэ бэлэмнэммитим. Туохха бараары Өймөкөөҥҥө полюс буолар боруобалаан боруобалаан көрөөр экстремальный марафону. Так бэйэм дистанцияларым 5-10 километр этэ. Былырыын хайдар оннук санаа тиийэн кэлбитэ. Эмискэ кэлбитэ. Ол иһин бу күһүҥҥэттэн мин эрдэ эмиэ хаҕалаабытым бу Полина этэрин курдук постепенно киһи организмын бэйэтэ үөрэтэр маннык уонна уоллаанан Хаамай главное таһырдьа үүрэргэ таҥаскын табыаххын наада. Өлбөхтө экспериментируйдуохха наада. Таҥаскын Ыллын даҕаны көҥүл таҥаһынан тахсыбаккын. Кыбы таҥаһынан специально маннык термо таҥастары кэтэн тахсыахха наада. Хаста слой бар буолуохтаах. Оны таҥас диэбиккэ дыл бие хабанна көрөөччүлэр битер. Аха, таҥас экипировка диэн бу спортивный сленганнан эттэххэ бэлэмнээбиппит. Маны көрдөрүөх хара. Аа, интриэнэй баай. Ата таҥаспыт бастакы слойбут чараас термо буолуохтаах. Термо буолар. Термобелье. Термобелье. Термобелье специальный. Онтон буолан иккис арыы Аны көрдөрөбүт да. Термобелье специальный. Специальный. Онтон бу арыы халыҥ барар. Эссе ол таһынан. Бу онтон буолан бу үһүс слой буолан бу маннык ыстан бу буолан Материала тугуй бу? Иһэ флисовай. Маннык. Специальный лыжниктар туохтары Ветрозащитный. Софт shell диэн ветрозащитный. Ветрозащитный. Маннык специально маннык аһыллар игин. Э, удобный. Илийбэт игин. Илийбэт аха. Карга. Карга, ха. А то уонна бу Оҥороллор эбит, а? Үөһөттө уолланан обязательно ветрозащитный болон. Там, билин халламыт тыллаах ба дии, билин бу кэнники бириэмэҕэ. Ол иһин бу самое главное тыал хотутум надо. Эми влага ветрозащитный Влага ветрозащитный. Ото жарык көтөр хүрәти. Ата арааһынай. Арааһынай. Та 10-12 ороор болан 30 километрге тиийэ болааччы. Контрольный старттарын. Примерно хас час болора болуй? 2 час 15 минут примерно. 30 километр. Э, онно кроссовка көрдөрөр Маннык специальный шипылаах. Э, маны көрдөрүөх кара Шипылаах бу специальный. Шиповка курдук. А, шиповка курдук шипылаах. Аты бу мана томмат бу. Чараас курдук да. Ото бу специальный халыҥ онно иһигэр верблюжа игин термо носки кэтиэххэ наада. Эбэ ийэ тикпит носки тигин барбат. Уонна тас үттүнэн эмиэ носки кэтиллэр бу кроссовка үрдүнэн. Уонна обязательно маннык суставын били туохтаабытын томмотун курдук манна олан гамаш гамаш кэтилер бу маннык Оны гетра дечилерде бу маннык буолар оны бу тас үттүнэн халын эмиэ носки кэтилер бу шипыта хоҕон көрөн бараммын ити бу булан летний кроссовка просто оннук эмиэ кэтиха бу киниэне булан например зимний зимний вариант Ата мана таһынан носки кеттахана халтарыйбат буллар халтарыйбат аха оны халас болар специально маннык балаклава били хирейин тоҥмотун диэн маннык хараҕын эрэ көстөр курдук. Сюжетынан көрбүппүт дии, Надежда будет кыламаннаахыр отойбаттаҕа Обязательно курка капюшоннаах буолар ордук. Бу капюшоннаах маннык оччоонун бу манна болаан кыракый пространство бар болар. Бу, например, манан ол тардаҕын. Манна кыра пространство бу манна болаан били. Тыынаргар ордук аха уже тымныы халгын арый туохтуур иннэ сылыйар диэ курдук. Ботой комбинезон курдук эбит удобно. Бэйим кэтии бар. Бу маны чисто жарыккара катаган. Атаак күрэхтэһиигэ боллан уже атын арычарааһы кетен. Бу көрүҥүнэн ордук кимнээх дьарыктаналларый? Бу көрүҥүнэн да. Ата кэрэҥ ардор ордук сүүрэ хатыллар дулибетер. Бу билин келин кемге ыныр көрбөтүлэр эти. Сүүрүктэр. Төчүлэр да баллар, дядилер да баллар. Эркей да бар. Хастаах эдийдер убайдар. Эдердер да баллар. Александр хаҥа холобур хой жарыктанан хагалаан баран номно толор буккут эбитти мастер норматын хорох ки үйетин да тухары бери жарыктанан толор ачта хуакти хүрдэ кайга булла сыралаах үлеттен тагыстага диэхин бир күнэ үлэ курдук жарыктанан. Күнэ это уже профессиональный киһи ылса надо. Сыал туруордахха, например. Ага, сыал сорук туруорунан. Ата бу экстремал экстремальный условияга бу эһи курдук холобур бүгүн көрөн мен эми хүрөхпүн баҕарабын диир дьоҥҥо холуртугу хүбэлиэтигити эдэр ыччаттарга хайдах булта холур. Эдэр ыччаттарга дьэ. Ата туохтан хаалыллары холбур бастаан. Бастаан ата хылаас туохха дьарыктаналлара туохпа Халаас погодаттан хагалыктарына бэлэмнэниэхтэринэ билин эмискэ ыллар такам сүүрбэттэр ба. Организм этисиини үөрэтэн баран. Уонна боллаан сүүрэн кэлэн баран обязательно хас маннык туохтардаах сүүрэн кэлэн например разы халаас сиргэ киириэххэ наада. Таһаадьа онно растяжкаламмакка ин. Таһаджа буолбакка. Онно киһи туран тоҥон хаалан ыалдьан хаалан сыстарын. Итиргиир онно өр турдаан сразу тоҥон киирэр. Олин кылаас сиргэ киирэн онно растяжкаланан ыһыньахтанаҕын онно. Ото бу холобур кэлин кэлин элбэх киһини ыалдьар элбээтэ дии. Ото бу тыбыс-тымныыга дьарыктанар дьон төһө ыалдьаҕытай туһалаах буола да бу манна көрө эбэтэр охсуулаах доруобуйаҕа төптөрүтүн. Это билбэпим, аны наоборот үчүгэй курдук иммунитеппит тохтур буолла. Бөҕөргүүр. Бөҕөргүүр. Билигин мин санаабар туох үчүгэй дии саныыбын көмөлөһөр. Уже Бу куорат иһинэн сүүрэҕит дуу, таһынан дуу? Ханна дьарыктанаҕытый? Мин, например, парка. Парк культуры. Паркаҕа, оны куорат этин набережная онон хүрәччи. Уһун суол. Набережная түгэр эбэтэр Бүлүүскэ өттүнэн объезднойунан Сороктор зеленый луг кигин. Бүлүүскэ траккайын. Это биир этэхинэ маршруккут атын-атын дии. Атын-атын хайдах сүүрэр битинэн. Аха. Ото ото ити туохха бэлэмнэнэбин диэтиҥ дии Александр. Полюс марафон. Билигин бу иккен бэлэмнэ сылдьабыт полюс холоды сүүрэ бараары. Хаһан буолуохтааҕый? Олунньу 11 күнүгэр буолуохтаах. Өмөкөөҥҥө, Томтортон Өмөкөөҥҥө барабыт дии. Ото мин марафон буолбакка полумарафон сүүрүөхпүн Аха. Хүрбэ биир. Хүрбэ биир. Төрт дистанция бар. 5, 10 полумарафон, онно марафон. Онно ким ханна кыттыан баарар бэйэтэ заявкатын биэрэр. Төһө дьарыктааҕыттан эмиэ арахсаллар буолбута хаҥа холобур кыттар кыраҕа сүүрүөн Бу сүүрүүгэ бириэмэтин хайдах аттараҕытый? Хассыыр да сүүрэҕит дуу? Это биһи үлэлиир буолан, мин, например, хассыыр да сүүрэм. Алта час. Хассыыр да алта чаастан. Алта чаастан. Миэнэ мен нук эми. Неделя хаста дьарыктаны канаананы холору ситиһииленээри. Алтата? Алтата. Оо, күнэ. Өрөбүл герэхиньанаат. Четверг эрхиньана. Выходной гына таамай үлэлээх. Чистый четверг. Длительный дем олар. Уһун наоборот. Үрбэ, үрбэ 5-6 километр. Тренер даах дьарыктанаат. Тренер даах. Кимей тренер, тренер гытыр түгеннен туһанан привет көтердиэкка. Василий Афанасьевичка Спиридонов. Мастер спорта международного класса. 100 километрге ме. Киниэхэ ме улахан привет тирэрдибит. Онно махтанабыт. Тренердаахпытыттан үөрэбит. Киһи тренердаах буолаан ситиһэр. Сааһынан хайда холобур Сааһа хааччаҕа суох диэбит Аха, сүүрүгү. Хаамай саастаах экстремал сүүрүк. Баҕа санаа. Бу ааспыт баскыһыанньа буолбут күрэхтэһиигэ хаамай саастаах 84 сыллаах дедушка баар этэ. Оҕуһум бистах баардас. Ну, аҕыһым, ото аҕыһым түөрт аҕыһым биэс саастаах. Үрдээх. Уонна оҕолор эмиэ кыттыбыттар 15 саастаах. Быйыл ынырык өлбөҕөтө бу сүүрүүгэ. 72. Хэттон Хэттон киһи. Эти ол ытыктанар аҕа хастаахпыт эһини кытта тэҥинэн оннук күүсэ сылдьар. Кини хас көһүрбүтэй? Возраһынан ылан маннык группанан туохтуллар. 5 сыл буола буола. Оны кинерге туоға кыра болар была. Дистанцията 5 километр это. Биһиэнэ болан 10 километр. Ветераннар диэн биле араараччылар. Араараллар ха возрастной туону. Атын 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 сүүрүктэр кыдьык даҕаны кэлэн сүүрэ дьүүттэрэ да биһиэхэ. Атын дойдуттан. Атын дойдуттан. Былырыын да Былырыын кэлэн кыттан барбыттара дии. Дубайтан барыта. Туох ханаалаах бардылар диэн. Тахаллыбыт этилэр. Плюс 40 минус 53 кэлэн күүрбүттэрэ дии. Абарын инне диибине бу Катарга 4 градус итиигэ онньуһу дьала ото биэха 4 тымныыга дьэ төһөрө хөхтүлэр. Аха. Чөдүк туохтан астынан барып кулаата экстремал болан. Онна кылгастык көрөөччүлэргэ баҕаһана бу үрүнэн дьарыктаныахха наада дуо? Баҕарыа этибит телевизор инниттэр олорбокко тахсан хаатара хүүрбэт да буолбакка хааман хамсанан сылдьыахха наада доруобуйа үчүгэй буоллун Чөл олоҕу тутуһан диэн баҕар этибит. Махтал, наһаа үчүгэй тыллар. Биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар сэтэгил баһыыба. Бары үчүгэйи, чөл, доруобай буолун. Үрдүк ситиһиилэри спортка. Махтал. Биһиэхэ билигин кылгас тохтобул көрсүөхпүт онтон. Көрсүөххэ диэри. Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан, уонна Да, үтүө кэһээнэн өсө төгүл күндү Сахабыт сирин олохтоохторо эһигини кытта уонна биириини алҕыы көрөбүт, истэбит дьэ уонна билигин биһиэхэ эмиэ биир сүрдээх үчүгэй интэриэһинэй ыалдьыттар кэлэн олороллор. Ол курдук Галия Дьячковская суол сатыы хаамыы кулуубун салайааччыта, ону тэҥэ спорт туризмыгар инструктор, проводник. Уонна кинини кытта биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Наталья Неустроева эмиэ суол сатыы хаамыы кулуубун чилиэнэ. Үтүө киэһэннэн, Галия, Наталья, махтал биһиэхэ Бу түмсүү туһунан кыратык дьа ырдатын эрэ. Мин дьааҥыттан төрүт, үөһэ дьааҥыттан төрүттээхпин, оҕо эрдэхпиттэн тыаттан төрүттээхпин, ол иһин айылҕаҕа кыра эрдэхпиттэн сыстаҕаспын, куоракка көһөн кэлэн бараммын, 2004 сылтан тута спортивнай туризмҥа киирбитим, уунан устан эҥиннээн туристары кытта билсэн киирэн бараммыт, 2012 сыллаахха Бу кулууппут тэриллибитэ суол диэн ааттаабыппыт уонна билиҥҥээҥҥэ диэри ол кулууппут киһи бөҕөтө ол кулууп иһинэн ааста, тыһыынчанан киһи буолла буолуо. Билигин тохтобула суох хаамааччылар 200 киһи баара буолуо. Ол кинилэртэн биирдэстэрэ. Наталья. Вот мин бу Галиялаах кытары саҕалаабытым. Уонна күн бүгүнүгэр доттон дабайдар дабайан иһэбит. Киэҥ сири ыллар ылан иһэбит. Ылан иһэбит. Араас дойдуларынан ыртыбыт. Бэйэбит Ханна ханна чуолаан эн тэҥҥэйни кэпсэтитиэх. Алтайга сылдьыбытым, Камчаткаҕа сылдьыбытым, Турцияҕа, Сочиннан, хайалаах ирдэринэн бардым. Хири дойдунан бартын кэлибиккин. Ой, Турцияна интириэһинэйдии бар муораҕа хөтүөлү бараллар. Биһи хайалаах. Эһиги хайаҕа хаама бараҕын. Холобур ол Турцияҕа сылдьан тугу сөбүлээбиккитий, холобур тугу хайалара хайдаҕы хэҥээрэ көрбүккүтүй? Вот Турцияҕа улахан наһаа киһи маннык ыарахан маршрут буолбата буолла дии. Ол иһин арый үчүгэй. Онтон самый интересный маршрутум миэхэ Алтайга буолбута. Хайа элбэх Эрга кидеҥҥэ. Онно просто элбэх игин раз хиринэн айаннаан. Үрдүк хайалар, раз хайалар диэбиккэ Сахабыт сиригэр Саха сиригэр саамай үчүгэй. Үчүгэй, айылҕата. Киһи бэйэтин дойдутугар сылдьар биһи арыйбатахпыт киэн. Уонна сылдьар сирбит эмиэ араас буоллаҕа дии. Билбэппит элбэх. Ону били оҕолору сыһыарыахха наада диэн мин саха били айылҕа тэҥнээн сыһыаран айылҕа сыстыбыт оҕо үрдээх үчүгэй буолар дии. Аны хайдах Анаалын уларыйаллар. сыһыарыахха сөбүй Бэйэни кытта илдьирдэр. Биһиттэн билигин снежкабыт бар дии. Олох кыра эрдэҕиттэн төрүөҕүттэн сылдьар. Бэйэ холобур буолар оҕотугар. Аҕыйах ыйдаах оҕону уже айылҕа илдьэн таһаарар. ыйдаах оҕону. Бу манна Билигин эмиэ этэҥҥэ саҥаттан үс сааһын хааччаҕа туолла. Люлькаҕа кэтэрдэн баран ойуурга дьэ ким Таня Викатын. Били эрго рюкзак диэн бар ди. Шөйба. Онно сүгэ дьон. Икки оҕону сплавка диэн. О жотун хеби халгын айын просто шөйба. Онтон үөрэнэн хааллар уонна кэлэр ырыга эмиэ Дьэ видеоҕа көрдөхүнэ хиги бу ханна хайаҕа сылдьаҕытый? Бу бу биһиги похоппут көстө турар биһиги ол суолга сылдьан сайдан-сайдан бараммыт былырыын 2021 сылга Саха сирин сүүс сааһыгар диэммит анааммыт бэйэбит суол группаттан уонунан сылы быһа хааман-хааман баран ол хаампыппыт түмүгэ диэбит курдук бу кыайыы хайатыгар Победа диэн хайаҕа Победа хайаҕа 17 киһи буолан барбыппыт бу сүрдээх экстремальный ыарахан поход этэ буолан баран наһаа үчүгэйдик били бэйэ-бэйэбитин билсэр буоламмыт эрдэттэн кыһыны быһа бэлэмнэнэн сайыны быһа манна чугастаах хайаларга сылдьан туох бар снаряжение барытын туттан техника безопасности сэрэхтээх буолууну үөрэтэн кыра хайаларга сылдьан иҥин бараммыт бу ол бэлэмнэммиппит түмүгэ курдук кыайыы хайатыгар бараммыт тахсыбыппыт 11 киһи буоламмыт сүрдээх ыарахан туох условияҕа тахса сылдьыбыппыт Төһө үрдүгүй үрдүгэ үс тыһыынча үс миэтэрэ бу 11 киһи буолан тахсыбыппыт бу тахсыбыппытыгар олох уонун уонча эрэ миэтэрэ курдук эрэ сиргэ көстөр курдук этэ ол гынан баран олох аҕыйах секүндэҕэ халлаан аһаллан ылбыта ону үөрэ-көтө устан ылбыттара бу киһи ылла даҕаны мээнэ барбат сирэ бэлэмнэнэн бэлэмнэнэн барар наһаа үчүгэй наһаа үчүгэй көстүүлэр этэ Төһө өр таххабыный холобур бу бу манна биһиги хассыарда эрдэттэн алты чаастан тахсан бараммыт чэ күнүс күнүс икки икки үс чааска тиийбиппит үөһэ чыпчаалга бу манна 2020 сыллаахха эмиэ победаҕа тахса сылдьыппыт бу иннинэ ис дьыала бу бу сылдьабыт тоҕус эр киһи уонна мин буоламмыт бу совет ветеранов МВД көҕүтүүтүнэн Российское географическое общество көмөтүнэн бу Кыайыы 75 Улуу Кыайыы 75 сылыгар анаан бу Кыайыы знамятын ити Кыайыы чыпчаалыгар таһаарбыппыт. Сүрдээх улахан проект этэ. Ити бэһис категориялаах уустуктаах айан айан пятая категория сложности поход комбинированный диэн уонна онтон бу көстөр икки сааһы быһа биһиги таинственный поход в поисках таинственного хребта диэн скалистый хребет диэн Томпо, Уус Майа диэки Хабаровскай край быысаһар сирдэригэр бу хайаларга хайыһарынан сылдьыппыт. Маршруттара диэн. Биһиги салайааччыбыт, көҕүйээччибит Россия заслуженный диэн хакылы тохсумунай үтүөлээх аха туриһа бу бу сылдьар кыһыл таҥастаах Цыпандин Георгий Ионович Георгий Ионович бу бастакы салайыытынан ыалдьыппыт Ольга Семенова коллегата диэн травматолог бииргэ үлэлииллэр Бу былырын хапчаан хайалар быыстарынан маннык уу чаалыйа сытар кыһын устата маннык мустар бу дьүөгэбинээн тыыппыт уонна барыта буолаттар эмиэ Георгий Ионович молодец отой популяризация энтузиаст энтузиаст көҕүйээччи кини Наһаа чудик сырылыы дьалар эмиэ саха сирин дьикти айылҕа маннык экскурсияҕа киһи көрөр бо дии аха Георгий Ионовичка мин эпирээһиэлэтин турардаахпын бу связкаларбын ол иһин наһаа үчүгэйдик ханыыбын Сөп бу иннинэ бу сүүрүктэр көстүбүттэрэ дикилэр таҥас туһунан кэпсээбиттэрэ бу манна даҕатан эттэхпинэ бу хайыһар Похотор түүн 30 градус бу ааспыт 2 сыл март бүтэһик чыһылаларыгар апрель муус устар бастакы чыһылаларыгар уонча күн хайаларга сылдьыппыт 30 градус тымныыга хоноҕун копурон балааккаҕа оһохтоох эмиэ туһунан экстрим тулуйбат оннук сүрдээх үчүгэй айан ол гынан бу айаннар хайдахтан ыарахаттарын иһин киһи айылҕаттан күүс күүс ылар. Оҕо төрөөбүт сылгыттан. Төрөөбүт сиргиттэн. Бэйэбит сахабыт сириттэн. Ити сахабыт сири диэн этиэхпин баҕарабын. Биһи ирбит туох даҕаны атын сири иһин сылдьыбытым эмиэ Непалга сылдьыбытым, эмиэ атын сирдэргэ сылдьыбытым. Буоламан биһи сахабыт сирин курдук кэрэ сир суох диэххэ. Биһи сахабыт сиригэр аан дойдуга бар барыта бар. Кырачаан да буоллар кумах куйаар эмиэ баар, кырачаан да буоллар ледниктар бааллар эмиэ боростой буолбатах бити барыта эмиэ тиийэргэ ыарахан эҥин. Антон бу Дьокуускайга маршруккут хайдаҕай? Кыһын төһөннөн тымныыны даҕаны оччонон маршруттарбыт кылгас буолаллар, ол да буоллар оннук оннук көтөҕүүлээхтик, оннук үөрүүлээхтик ааһаллар. Холобура бу хас өрөбүл аайы мин хатыы хаамааччылары ыҥыра турабыт. Бу көрөбүт холобура хаар дьиэ туттубут иглу диэн эскимоскай дьиэни түгэнинэн туһанан ыҥырабын. Сарсын субуотаҕа 10 чааска ытык хайаҕа, ол аата Чочур Мырааҥҥа ботаническай саатынан киирэн итиннэ хайаҕа тахсыаххытын сөп. 10 чааска эбии баар буолуохпут. Иглубутун тутан бүтэрэн эбит. Хасын канапати-пати ол аата хасын ол ис өттүн ис өттүн оҥоробут. Наталья, отой эр дьоннору кытта тэҥҥэ сылдьар эбиккит дии? Аха, хайҕа буллаах отой. Аха. Хас сыл буолла диэтигит дьарыктаммыккыт? Оттон хин балай да Бииргэ да тэҥҥэ хаҕалаабыккыт? Почти мин арыы хойду кэллэҕим дии. Отон хаамай хаҕалааччылара Галия. Бу Галия уонна Михаил Несников. Наталья ону таһынан экстремальный сүүрүү тымныыга сүүрэр эмиэ бу. Кэнники олорбут ыалдьыттарбытын кытта тэҥҥэ. Ыалдьыттар билэттиигин. Мин полис холода иккитэ сүүрдүм. Уонна бу турутааҕы ким Кэрээкин Артур Георгиевич халайытынан дьулут клубтар тэрийэллэр. Кини бэйэтэ тэрийэн күһүн күһүн уонна бу кыһын эмиэ ыытар. Онно хүрдүбүт. Ону таһынан полис холода Верхоянск диэҥҥэ эмиэ үүрэбит. Зима начинается с Якутии диэҥҥэ 4 декабря үүрбүппүт. Онно 10 километр. Город уоссарынан үрэн киирэн баран тугунан били елка уота умайарыгар онно тиксэр. Бу оһотуртааҕыт буолаар турар диэтэ дии Александр. Александр Майада Өймөкөөҥҥө. Онно Бу саҥа дьыл кэннэ обычно туохха булааччы тохсунньуйга. Оттон быйыл буолла олунньуга көһөрдүлэр. Уонна бу бу көстө турар холобур ити биһиги хаамыр кыргыттарбыт. О, ыттар кытта хаамсаачылар. Ити бэйэбит ыттарбыт. Оны саҥа дьылга, саҥа дьылы ылан баран хасыҥы күнүгэр обязательно метини традиция курдук парка баран сүүрэбит. Үгэс буолбут. Эдэр оҕолор төһө сылдьалларый? Эдэр оҕолор кэлэллэр. Эдэр оҕолор бэйэлэрэ билигин хайдыы бара турар бэйэлэрин кытта наһаа үчүгдүк булсаннар, сир бөҕөтүгэр сылдьаллар. Эми биһиэхэ кэлэн сылдьан бараннар биһигиттэн опыт ылан бараннар эми бэйэлэрэ туспа Бэйэлэр хайдан хайдан иһэллэр. Үчүгэй. Интерестэрин нарыйатын булла билиҥ оҕолор. Уонна манны группаннан түмсэн бараннар бээлэр ким эрэ сноуборду барар, ким эрэ ойууру кэрийэ барар. Ото бу атын интэриэстээх оҕолор хайдах бу маннык курдук туһалаах доруобуйаҕа той. Аха хайдах угуйуохха хэбий? Мин билигин быйыл 12 пригородный селениеҕа баар 12 оскуолаҕа спортивный туризм, спортивное ориентирование кружогун ыытабын. Онно үөрэнээччилэрбин, төрөппүттэрин кытта ыҥыран, оҕолуу бараммыт хаарга дэлбит төкүнүйэн, дэлби буккуллан, үөрэ-көтө сылдьан кэлэбит. Хас өрөбүл аайы ыҥырыбын эмиэ. Наһаа үчүгэй дии. Ону таһынан буллаҕына маннык ити суол группабыт иһинэн, бөлөхпүт иһинэн буллаҕа дии. Суол азимуттен өссө спортивное ориентирование бар. Группата эмиэ. Онтугайбыт эмиэ ким Надежда Ивановна Кондратьева диэн халайар Ника. Кини билигин уже улахан маннык күрэхтэһиилэргэ уже дьиҥнээх бэйэтин көрдөрөр командалар буолбут. Миэстэлэһэллэр куруутун аха. Бу түгэнинэн туһанан хайдах биһиэхэ кыттыһыахха сөбүй диэн ыҥырыахпын баҕарабын дии. Элбэхтик ыҥыраллар. Хайдах булабытый диэн. Бу сылга олох үчүгэйдик ньиргиччи буолар фестиваль буолар. Бу өрөбүллэргэ, бу өрөбүлгэ 11 чыһылаҕа муус хайаҕа баһаалыста кэлиҥ, кыттыҥ. Күнүс 11 чаастан саҕаланар фестиваль туризма. Ол онно дьэ улахан походтар тустарынан кэпсиэхпит. Туох бар туристар бары мустуохтара, онно олох кэлэннэр кэлэҥҥит билсиэххитин сөп, наһаа үчүгэй фестиваль. Бу пандемия кэмигэр иҥэн били тохтуу ырыттыбыт дии. Онон үс сыллааҕы билигин түмүкпүт олох курдук буолар. ахтылҕаннаах көрсүһүү буолар. Элбэх киһи кэлээри бэлэмнэнэ сылдьар. Ити 2011 сылтан Макаров Егор Петрович ити Муус Хайа директора кини көҕүлээһининэн, кини өйөөһүнүнэн бу энтузиаст туристар буолан Местников Михаил Иванович, бу Георгий Ионович Цыпандин буоламмыт итинник сылай тэрийэбит. Бу пандемияҕа тохтооммут, иннинэн быйыл үс сыллааҕы. түмүкпүт ол буолар. Уонна бу мин Северные волки диэн бу эмиэ сүүрүктэр кулуттарыгар баарбын. Ити таюрный дебри кыттабыт быйыл икки команда хас команда туран баран иккибит бастакы үһүс миэстэ буолла. Александр Тускунга эмиэ махталбыт этэбит. Кини халайын тэрийэр. Дьэ, эһиэхэ ыалдьыттаабыкытыгар улахан улахан махтал буолуохтун. Улахан махтал, биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар. Дэрэ, күндү көрөөччүлэрбитигэр сөдөгүл даҕатан этэбит, ити экраҥҥа QR-код бар, онно телефоҥҥутунан телеграм-каналга киирэҥҥит, хайата дааны кэпсиигэ кыттыгын, онуттан билигин кыракый эмиэ тохтобулга барабыт. Миигин бииргэ буолуҥ. Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан, уонна Күндү көрөөччүлэрбитин, бу кэпсэтиибитин саҕалыыбыт, оттон бу саҕалыахпыт иннинэ марын хаҕалыныытыгар ыйытык биэрбиппит, дьэ ол ыйытыкпытын өссө төгүл хатылыыбыт, эппиэттэргитин күүтэбит. Ол курдук ыйытыкпыт Саха сиригэр аан бастакыннан хаһан уонна ханна экстремальнай марафон ыытыллыбытай диэн. Дьоно күндү көрөөччүлэрбитин эппиэттэргитин өссө күүтэбит. Онуттан бириибит бүтэһигэр бастакы икки кыайыылаахтарбытын ааттыахпыт. Дьэ ол курдук оттон бу бүгүҥҥү бириибитигэр биһиэхэ эмиэ сүрдээх үчүгэй интэриэһинэй дьарыктанар ыалдьыттар кэлэн олороллор. Ол курдук билсиэххэйин Николай Сафронеев Саха муорсалара Саха Республикатын кыһыҥҥы харбааһыҥҥа федерациятын бэрэссэдээтэлэ. Уонна кинини кытта Арсентий Мельников бу Саха муоржаларын кыһыҥҥы харбааһыҥҥа федерациятын чилиэнэ. Үтүө киэһэннэн. Үтүө киэһэннэн. Үтүө киэһэннэн. Арсентий хахалы өйдүүгүт тө. Өйдөөн өйдөөн. Дьэрэ бу моржа диэн. Дэти туһунан сиһилии маннык кэпсээн иһитиннэрин эрэ. Аты моржа диэн бу ойбоҥҥо хөтүлүүр буолахна моржа диэн. Аны олана градациялаахпыт. Градация олаты болаана эти биэһунтан тымныыга хөтүлүүр киһи алмазный моржа диэн болар аны. Онтум Арахсаҕат. Онтум олана дьиэ уот баар буоллаҕына холоро онно хынньахтанар таҥнар буоллаа дии. Онто таһырдьа хынньахтанан таҥнар буоллаххына очо бриллиантовай диэн буолар. Айка. Бриллиантовай моржа. Эн хайдах моржаҕаны? Самый самый бриллиантовый. Ата мен дьиэҕэ хынньахтаммаппын, таҥныбаппын, никогда таһырдьа сылдьабын. Хас сыллаахтан чөпчэйэн дьарыктанаҕыный? Мин бэйэм уопсайынан моржеваниянан, тымныы уунан куттан, өрүскэ муустаах ууга сөтүөлээн тоҕон сыллартан хаҕалаабытым. Онтон оҕо сылдьаммын ахсыс кылаастан хаарына хоттон киирэн барбытым, онон добуочча диэххэ Хайдах хаҕалаабыккыный? Ким кими көрөн, ким ким эрэ үтүктүбүтүн дуу, бэйэҥ баҕаҕынан, ким эрэ көҕүлээбитэ дуу? Хайдах хаҕаламмыт? Оскуола үөрэнэ сылдьан наһаа ыалдьар этим ангинанна. Ол онто хибээстэ. Инньэ гынан ол хаарына хоттон барбытым кэнниттэн бүттэ. Ким оны көҕүлээбитэй? Физкультура учуутала. Кэпсээбит. Просто чопкудук буола түстүн дии. Физкультура учуутала молодец. Маннык үтүөрдэр диэн. Ол информация барыахтаах диэн бу мэлдьи кэпсии сатыыбыт. Учууталыҥ үрдээх үчүгэй хүбэ биэрбит. Биир идэлээх физкультура учуутала. Кем оҕолор здоровьялар эркэ Сюжекка көрдөххүнэ бу ханна дьаҕатай? Бу улана зима начинается с Якутии диэн эти фестиваль быт. Ровно Арсентий Харбани. Да бу хас хас градус бу? Бу улана 33 этэ да? 33 этэ, оны тыаллаах этэ. Бу бастакы Декабрь. Ахсынньы. Ахсынньыга. Ахсынньы бастакы күнэ. Дәрі Арсентий ентен хаһаңыттан саҕалааты. Мен мен 19 сылтан хаҕалаабытым. Вообще хаҕалыым иннинэ туох хайдах эрэ Маннык тымныы ууга хөтөлүүр, кыһыҥҥы бириэмэҕэ хөтөлүүр диэн хайда эрэ другая реальность курдук этэ. Ол иһин хайда эрэ ол туһунан даже санаабат этим. Ону 19 сылга как раз сүүрэн хаҕалаабытым. Ону ол сарсыарда аайы сүүрэ сылдьаммын бу Николай Николаевичтаах кытта билсиспитим август ыйга. Ону август ыйга тиийэммин кэпсэтэр булаам дии. Кыһыны быһа өтүүлүүр дьоннор бааллар эбит диэн, ону именно хаҕалыырбар диэн тугу кытта пробежканы кытта хайаабытым. Хүүрэбин, онно уже разогрета иин били тымныыга хөтүүлүүбүн диэбит курдук. Онно кыһыны быһа хөтөлөөбүтүм, онтон улута хас кыһын аайы хөтүүлүүбүн уксаны билигин. Күн аайы хөтүүлүүбүттэ. Күн аайы. А, да? Николай Николаевич күн аайы мин бу бүтэһик биримэҕэ наһаа көтүтэр буоллум үлэбиттэн игин. Ото бу ханна хөтүөлүүбүнүй холобур эһи ханна жааты? Ойбоммут туохха дамбаҕа баар пляжка. Городской пляж бар дии. Оны турар оннук бэлэм мэддьэ күнэ. Бэлэм турар хаппахтаах. Ким оҥороруй ону бэйэҕит оҥорор? Бэйэбит оҥоробут. Оны маннык туох короб. Инньэ гынан бүтэй абыылаах абыылаах. Доруобуйаҕа туһалаах буола Оо. Туһалаах. Хас дииллэри уонча төгүл уонча төгүл күүһүрэр иммунитет. Ата бүтэһигин хаһан ыалдьа дьүүкүн? Ото бу хотугутаата аҕыйах хонуктаата ти туора атаакалыы хатаабыта. Атаакалыы хатаабыта биһи ойбоҥҥо киирэ турар, киирэ турар. буолан дии, тулуппатыҥ. Хүтэн хаалар. Ото иммунитет күүһүрдэҕинэ иһин биир били быдан түргэнник хайыгын справляйся. Антон бу киириэн иннинэ маннык холоро түгэн бар хэп. Мин күһүҥҥү кус кэмигэр буллаана кус ыла киирбитим. Онно буллаан дьэ аҕам олох эппин бүтүннүүтүн барытын таһайа. Онно киһи маннык бэлэмнэн таһанаҕа тигиннии төлөбэтэр ыллыы тумсан биһаатты. Бастаан хайдах бэлэмнэнэн киирэбин? Ото химер бастаан кэлэн бараҥын Бастыы кэлбит киһи арай. Ойбоҥҥун эбэтэр хаар дэлби түспүт буолар дьэ күрдьэҕин иннигинэ хамнана сылдьаҕын. Онтон булана халыҥ баа буолар мууһу. Аны халыҥыыр, онон эн көйүөххэр эмиэ хылыйаҕын. Онтон аҕыйах диэтэххинэ зарядкалыы буолхолура Арсентий постоянно зарядка диир вот. Дыхательную гимнастику оҥорааччы. Хайдах? Вим били туох Вим Хоф диэн голландец киһи Чэпчэки бар. да. Манна көрдөрөҕүттэ. Бу эфирга көрдөрүөххэ. Өр баҕай болара. Аҕыйах движение. Вим Хоф диэн опсанан голландец бар. Ол киһи уруккаттан эмиэ занимайся гынар. Занимайся гынар, онна ол кини де ыныртык дигине хаябыт эмиэ аатырбыт по всему миру. Ону биһиэхэ эмиэ били туохтар кэлэллэр дии, туристар иин кэлэллэр. Как раз таки бу экстремальнай туох температураҕа сөтүлээһини тугун тириһиргиир дьоннор бааллар эбит. Холобур, хаһан былырыын кэлэ сылдьыбыт. Японецтар иин өтүлүдьалар этэ дии. Француздар, японецтар, индустар кэлэ Батта кинилэр эмэ моржалаабыттар. Таиландтан кэлэ сылдьыбыттара. Ата бу эһи бу тымныга хуунар дьон баанньык индиҥэ наадыйаҕытта. Олох ох дьэ. Хөбүлүүбүн бу. Онто уһатаммаппыт. Баанньыктан барана да опыттаах киһи моржа таққаған буота хаджа кыһын. Баанньыктан баран тахан хаарга мен мусам я. Чааһынай дьиэҕэ буолла. Баанньыктан бағас тахсар. Тахсан да. Аа Күнэ түдүр буолан улин улаханнык онно парга келбит киһи парга дьэн бу. Аха. Туох Ороһооспо Аха, хөтүөлээччилэр дии. Аха, иннэ элбэх баа киһи кэлэр дии. Аха, холобур Крещение 19-ка. Да. Ити крещение холобура ки умсар дьон онно техника безопасности. Оны хэрэхтээх дии. Хэрэхтээх. Хылга биир да холор эмиске кэлэн киирэллэр. Ити хэрэхтээх. Тоҕо диэтэххэ булана давлениелаах ки эмискэчи давление тоҕуйан таххын хэп инсульга да тиийхин. Сүрэх сүрэх хада кутталлаах. Бааллар. Онно холобур онно хөтүөлэн баҕарар быйыл хөтүөлэн баҕарар дьоҥҥо тугу хүбэлиэх этигити бу опыттаах моржалар. Сыыйа хаҕлыаххынаада. Бриллиантовай моржалар диэх. Ата Арсений бриллиантовай ду, золотой ду. Антон мин бүтэһик бириэмэҕэ хайыбын. Массыынанан сылдьар буламын массыынаҕа переодевайся. Ол ким моржа диэн буолар? А так хаалыыр бу 19 сүүрбэ сылларга хайыр этим. Эме таһаджа барта. Бриллиантовай бар. Эме бриллиантовай диэн. Бар бриллиантовай эбики. Хамай хамай тымныга қас градуска кире жүкіти. Хамай тымныга. Биһон аҕыс эти былаахпыт деді Егин мага да тоңон кире марды бу. Ки куттанар тымныта. Оннук тымныга түргенник кура. Таһаджа тахсан баран. Төһөннөн тымныйар хочонон организмын утары киссер. Ол биохантан тақа градуска? Ул халгымыт биохантан тақа градус. Ото уу кена Уу мелже бир була. Бир ди. Улар ибат. Үс Би би бир икки хам үрдэ булана нул минусовой болар. Ол бетер Олох кыһыннары гиннери наар биир дьэ уу температурата. Хас 60 градус буоллун биир температура. Да вот научал эттэххэ ощущение. Бу тымны ууга киирдэхпэ тугу киһи холобур хайдах буолар. Курдук буолар. Туох. Аха. Эмискэчи оны ыбы тутар. Ыбыта тутар курдук. Дьэ лох дыхание надо. Оны олана дьоннор эмискэчи онук соһуяннар Оны тыынан киирэн бараллар. Оны олох холкуйуохха наада, холкутук. Холкуйан биэрээн очо амнаҕастык үчүгэй маны киирэ. Олор оннук ыга туттаҕана тахсан кэле хуохтаахпын эмискэ. Аны хим биириттэн бэҕит киирэргитигэр дьон ыллыгыт таҕаны хоотохтугин баран киирбэккэ буолуо. Отон опытная хоожонор биллэн турар иккилии була дьахтар наада бэйэ-бэйэлэрин маны иккилии үстүү группанан дьор ордук бөҕө. Хамай хастаахыт Хамай хастаахпыт оттон хеттуун чытыгар чугаһаан эрэллэр. Хеттуун чыларыгар. Хааччаҕа хуоҕа бит батта хол это оҕолор холобур ууин кутталлар ду закаляйсыгын бу курдук. Хас сыллаахха тэбили Алексей диэн биһиэхэ уол эдэр оҕолор эрчийэ сылдьыбыта. Ити үҥкүүгэ брейк танец. Брейк үҥкүүгэ. Ол үҥкүүгэ дьарыктыы сылдьан ити закалкалатар этэ оҕолору. Өрүс туруорлу хөтүөлэтэр этэ. Оннук эрчийэннэр оннук тиийэллэр этэ. Уонна оннук оҕо 5 градуска ити балок баарына хөтүөлээн барбыта 12 хастааҕа. 5 градуска. Уонна мин көрөөччүм ити эмиэ дамба диэки да ханнык ыйгата таһаас эсэ муус хүтэлигинэн күрэхтэһии буолааччы дии. Эти анна кыттааччы Ыам ыйыгар. Ото тинэ биһиэ членов Владимир Михайлович биһитин биирдэ көрөн интириэргээн ыҥыран онтон хаҕалаан биһи уже эпикалы хөтүөҕэ ол харбааһыҥа мэлдьи баарбыт. Аны улаан эти билим улаана биһи туох буолбут ити федерация буолбуппут бу аскыттан аскыттан федерация буолан уже спортсмен буоламмыт уже аккредитация асыппыт Минспорта. Эҕэрдэлиибит. Билим улаана Россиянан аккредитация барыахтаах. Вот Олег Мулана бу хайдыан наада дии саныыбын. Иннигинэн биһи Красноярскайга күрэхтэһиигэ сылдьыбыппыт. Ол күрэхтэһиигэ сырыттахпытына түөрт клуб бар. Моржалар клубтара. Красноярскайга биир куоракка түөрт Енисей үрдүнэн түөрт дьиэлээхтэр. Бары бары дьиэлээхтэр, бары дьиэлэрин иһигэр спортивнай заллаахтар, иһигэр баанньыктаахтар, иһигэр чайдыыр иһирдээхтэр, кынньанар иһирдээхтэр. Ол курдук наада биһиэхэ. Ол курдук биһиэхэ баар эбитэ буоллар массовай буолуо. Элбэх киһи кэлиэтэ, элбэх киһи үтүөрүө этэ. Оны аны турумулана ити криотуризм диэтибит. Аны турумулана киһи чохолору эти Дорофеев холору Чурапчыга кыдьаас баар этэ дии. Кини кыдьаас муж. Кини ахсыс ахсыс тугун химиотерапиятын ааһан баран онтон туохха ойбоҥҥо киирэн оннук үтүөрдүбүтэ дии. Рагын. Оннук булан олата үтүөрүү барар булан олата үөрэтиэххэ наада. Медицина үөрэтиэххэ. Хаамай хаамай кыһыны кэтэһээччилэр оччо эһиги буллаа дии. Биһи бу. Хайын олох тиритаҕай биһи холоро кыһын кэлэн бараммыт у да хаһан сайын буолар дии булахпытына эһиги төптөрүтүн у да кыһымыт кэллэ диэн үөрэҕэ Да хаһан сайын буолар диэнгэ сайын тугун аҕатыйоттар сети Тохто мин туг этэргиден аха Николай Сафаринеев киинэ хаһан сайын буолар диэн киинэ сериалга мин көрбүтүм ону аха Арсентий оттон хайын тугу гынаҕыный бу холур аха кыһыҥҥын суохта ойбоҥҥун суохта суохтугун бриллиантовай статускун суохтаан тугу Наһаа суохтаабаппын. Гынан баран сразу туох диэххэ иһин били кыһын кыһыҥҥа киһи отношениятын наһаа уларыйар эбит. Кыһыҥҥы бириэмэҕэ төлүүр иин буоллаххына. Тоҕо диэтэргин кыһыҥҥы бириэмэҕэ обычно били дьон били занимайся гынар туга идэтэ аҕыйаан хаалар дии. Өтүүлүүр, өтүүлүүр хайыыр иин диир. Так маржуйдур буоллаххына уже туох кыһын быдан интэриэһинэлик барар курдук. Махтал, аха. Николай, Арсентий, үрдэҕичэ кэпсэтии таҕыста, кэлэн ыдьытаабыккытыгар махтанабыт. Улахан улахан махтал буолуохтун. Аха. Анна Коля Пеккин. Дьара маарын хаҕылныытыгар биһиги ыйытыкпыт эппиэтин этэбит. Ол курдук аан бастаан Саха сиригэр Өймөкөөҥҥө ыытыллыбыт 2019 сыллаахха тохсунньу 5 күнүгэр. Онно дьэ биһиэхэ аан маҥнайгынан ыыппыт көрөөччүлэрбитин хэтте он уонна 15 нүөмэрдээх көрөөччүбүт уонна 84 14 нүөмэрдээх көрөөччүбүт эһигини дохсун ытыс тыаһынан аҕардалиибит. Лена кино театрыгар билет киноҕа аха уонна 100 подарков сертификат. Сертификат. Аҕардалиибит. Дьэ бука барыгытыгар сөтөгүл эҕэрдэ буолуохтун, ыалдьыман, чөл буолуҥ, дьоллоох, дьонноох, чэгиэн, чэбдик буолун. Бука барыгытыгар Өссө төгүл кэлэн иһэр саҥа дьылбытынан барыгытын итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Уонна уонна аха уонна биэри уонна биэрини кытта хайаан да аныскы бээтинсэҕэ бииргэ буолаарын диэн ыҥырабыт. Көрсүөххэ диэри! Көрсүөххэ диэри!